Къилберчу тӀеман гонера 200 герга гӀагӀ диллина машенаш, ах эзар сов салтий, эпсарш а балийнера Нохчийчу, низамехь йоцу гӀеранаш хӀаллакъярх ловза. ГӀагӀан эскаро беха некъ бира тӀеман полигоне, ломан хьелашкахь Ӏемира дуьхьалонан барамаш дӀабахьа. Ӏаморш дерзочу муьрехь эскаршна гайтира, муха лоцу гоне хӀаллакйо низамехь боцчу тӀемалойн гӀеранаш. Салташа Ӏаморшкахь пайда эцна цхьана эшшара алсам хӀоьънаш тухучу реактив системех, яккхийчу тоьпех а, хаам бина прессе Нохчийчуьрчу тӀеман комендатурин векалша. Цхьаллий Оьрсийчоь партерчу нохчийн депутато Саралиев Шамсайла низам проект чуелла 21 шо кхачанза болчу кегийрхошна малар дохкар доьхкуш. Пачхьалкхан Думин сайто довзуьйту и документ тидаме эцна «Медиазона» портало. Низам юкъадаккха дезар чӀагӀдеш, Саралиевс довзуьйту, муха ду маларш духку низам цхьамогӀа пачхьалкхашкахь. ЦӀе яьхначу пачхьалкхашца ю Норвеги, Швеци, Дани, царна тӀе Скандинави. Скандинави цӀе йолу пачхьалкх дуьнен тӀехь яа йоцийла, иштта Европан къилбаседанерчу регионах олийла, оцу агӀонна юкъа Швеци, Норвеги, Дани йогӀийла хоуьйту «Медиазонас» Нохчийчохь арахьарчу зӀенийн, къоман политикан, зорбанан, информацин министран даржехь Ӏийначул тӀаьхьа 8 шо хьалха депутат ваьллачу Саралиев Шамсайлна. ГӀалгӀайчуьрчу 8 шо долчу Ажигова Ӏайшин аьтту куьг дӀадоккху, хаам бина Маршо радионе Москварчу берийн Ӏилманан медицинан институтерчу лоьраша. Ӏайшера хьал цхьана эшшара ду, ца хедаш дарба латтадо оха, хӀинца а хан ю куьйга дилха хийцадалар тергалдеш Ӏа. Цул тӀаьхьа сацам бийр бу аьтту куьг мелца дӀахадор ду, жоп делира лоьраша. Когаш а хилла Ӏайшин гӀаьрташкахь чуьра баьхна, уьш а тобийр бу институто. Маршо радионо хьалхо хаийтина ма-хиллара, кху беттан 4-чу дийнахь кхачийра Ажигова Ӏайша Несарарчу дарбан цӀийне, дегӀа тӀехь дуккха а чевнаш йолуш. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара оха бовзийтинарш. Алссам керланаш шун хаа йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.